Toi Arakan Rohingya Salvation Armyr só zon óite, gura fua só maila fua tinnú óite tará 10 zonoré eri diyé, yián zana giyé. Lekin yiánor hákikot hoddúr báiyainde gurufe gurufe duradde hísafe, lekin yiánor hákikot mor báiyainol aró kuccú báiyainde hotá yián yó hoódde ki Doktor Muhammod Yunuse ancto zon manúicoré giraftar goríbillai, ziíne itaráre dóijje, itaráre ref inoré dóribillah buliyóre Doktor Muhammod Yunuse warning tók goijje buliyóre zana zar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiat Madar Hazrat Ulama Ikram groundor bútore bare beggúnoré onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanta cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hádem, onorar muúntu kuccú dorhari hóbor loiyóre cumar óilam. Mor hozrot ól, aziya añí hotá hoiyúm de ér bútore kuccú zoruri hóbor. Fulla cúrut mare Mogor zulum am bafe ehón Arkanor zobinor mare gorér Arakan Rohingya Salvation Armyr commander in chief zimmadar ókkol dóri félai de yiánor mare tará bicí kúci óiye, mone hoódde híndilla tará has ókkol gorér. Maincór uore yó, lekalekir uore yó. Mor báinol, yián mare onoráre añí ekkán post daháiyum, post yián mare onorá saiba. Maungdaw uttoron mare Hindu, Hindu hoóde komigín, 100 zon foijjonto cót cót, apiyong laik, assu laik maijje hoódde riya, hone ARSA. Mani Hindu ókkole tóngso gorér, añára mani tóngso gorír ICC mare, International Criminal Court ot mare, cis yiánoré thiya sói goríbillai tará tóngso gorér, en hoór Moge. Toi onorá ti kiyal táibo, 2017 mare Mog ókkole 24 tarík August ot mare, 25 tarík ot mare, zedugún mani ki gór ókkol zolai diyé, maddí ciñí goijjé, kotola kotoli goijjé, endilla Moge Rohingyar uore goijjé de. Yián Rohingyattu yad táham foribó. Toi ehón Moge cisíginoré fis goré de hár uore, ARSAr uore. Héndilla 8 bosóijja nisor fuain, 14 bosóijja fuain, mila zulaiyóre bicí fuain ókkoloré zolai diyé, gañra félaiyé, bondukor guta mari, mari félaiyé, ín beggún Rohingyar fuain ókkol. Toi ehón ítara ki hoór, ín Hindu ókkoloré maijjé de ARSA ye. Mor báinol, 2017 mare, thaim íbar mare, 16 mare ARSA ye no maijjé de, thana cókore, Mogoré honó no mare. Thana cók maijjé de, Bormar military re maijjé de. Toi Moge ehón misá hotá hoibíllai, cúru lóti misá hotá hoi aiyér, óittor 80 bosór foijjonto Mog igíne. Yá yó misá hotá hoódde hoóde, ARSA hoódde, íba yó hoóde. Zulum ókkol goijjé, kotol ókkol goijjé, endilla 290 zon foijjonto mari félaiyé hoiyóre jútha enjam ARSAr uore tuli diyé. Yián tarar news ot mare zana zar. Ar héndilla Arkanot mare fañs sóuwan foijjonto zagat mare faní loiyóre bicí duk far manúic ókkol. Hóbor yiánor mare likédde Tonguk hoódde zaga yiánor mare mor báinol Peku, Peku hoódde zaga, Tonguk hoódde zaga yiánor mare thaipot zoriya, maramari zoriya, larar zoriya, Kapa, Sak, Chau, Sika ziín asé, gari ókkol, larar gari ziín asé, ín kuccú zoli giyé goi. Tar mane ki kuccú Sik Council, mane ki, bouji ókkol, héndilla fighter ókkol mori giyé de yián zana zar hóborot mare. Ar héndilla Pongnojo hoódde zaga yiánor mare Pauto Miyone hoódde hínti Sik Council ye bong loiyóre thaik thaik ókkol gorér, ziyánor zoriya manúic ókkol lussanor morer en hoiyóre zana zar. Toi iín óilde Moge ehón ARSAr uore fis gorédde mor báinol, yián añárattú yad táham foribó. Yar forettú añára dusára hóboror uzu aiyí, Bangladecót mare ehón kuccú báiyainde gurufot mare, bout zagat mare, bout rohomor elan ókkol gorér, onorá fúnor. Abu Ammar Jununire óite só zon taráre giraftari goijjé de héçe, ínoré takriban 2 gónta baade eri dibó, yáto ankorib eri dibó, ar kiyé balke eri diyé foijjonto de héndilla alfaz ókkol nilar gurufot mare. Toi Arakan Rohingya Salvation Armyr só zon óite gura fua só maila fua tinnú óite tará 10 zonoré eri diyé, yián zana giyé. Lekin yiánor hákikot hoddúr báiyain de gurufe gurufe duradde hísabe. Lekin yíanor hákikot mor báiyain ól aró kuccú báiyain de hotá yían yó hoódde ki Doktor Muhammod Yunuse ancto zon maincóre giraftar goríbillai, ziíne itaráre dóijje, itaráre ref iínoré dóríbilla buliyóre Doktor Muhammod Yunuse warning tók goijje buliyóre zana zar. Yíanor hákikot hoddúr yían sinibilla kucíc goríyum. Lekin ziín niki ehón onará hotá fúnor, Abu Ammar só, endilla tarár komandar ókkol eri diyé hoódde iín beggún bogowas, iín beggún misá hotá. Ar eri dibo hoódde iín beggún bogowas misá hotá. Kiyólla tarár mecín uddá yían. Tarár mecín uddá yían, zibáye hókkor uore ham goríbo, ibáre táito nodon, thorito nodon, ibáre hótom goron. Sorkaror mecín. Te tarár mecín kamiyabi óiye de eçe abbar, tará abbar onará añárar hotá motafek eri diyé, eri dibo, 2 gónta bade, iín lowa za de hotá né mor hozorot ól, añáratte buzán foribó cis yían. Yían bilkúl sarasol zútha hotá, misá hotá. Kiyólla itarar uore almost kes duiyán foijjonto soler. Ekkán kes soler de yían óiye de ki buli hoilé zodi kitab sára entri maijjé de yíanolla, ar ekkán kes soler de 20 lakor uore thiañ faiyé, e duiyán cisor uore kes soler. Aró kuccú ducmon ókkole muka loiyóre 45 Right zibá niki tim asé, itará yó thóngso goré de héndilla zobordosti ibáre kes dhálo, dháli bade ibáre ICC mare thano, ibá kraim ókkol goijjé, endilla mane ki bibinno tomut ókkol laga de yían zana zar. Lekin mor báiyain ól dipend óiye de Bangladecor sorkaror uore, Doktor Muhammod Yunusor uore. Te mor hozorot ól, yíanot onará añáratte cis, ekkán cis buzán foribó de ki, 10 din tará thaim diyé de re, takid gorér 10 dinor bútore, lekin tará sailé eriyó dit fare, tará sailé sazaiyó dit fare. Toi yíanor mare añára beggúne Allar hañsé dua goríyum. Toi filhal ummid gorí Allah pakor uore eri dibo de yían. Toi cis yían óiye de eddúr, ar taráre ruza wagara dóribillai cómbok gorí de yían fúna zar, ar kuccú taráre háñs háñs dipartment ókkole zaiyóre sar, ar tarár bútore yó Jamaate Islam ziín asé, tarár tim ókkole zaiyóre sar hoódde yían yó fúna zar. Lekin iín mor báiyain ól sorkaror bútore gólon hoódde iínoré buapes soón possible no. Ehónor bútore kuccú kuccú báiyain de ódode personal muka loiyóre thaim ibár mare tuáñra sinta no goijjó, añárattú manúic asé, añáráre edún thiañ do, añára yíanoré mane ki asanor sáte ki gorí felaiyum, nila felaiyum, iínottú onará basi táiba. Cis iínottú basi táiba, ziíne onaráre añára cúra fariyum, añárattú endilla mane ki boddo boddo dipartment ókkol asé, en gorí fare, on gorí fare, hoódde cis iínottú onará basi táiba. Cheating, dókabazi, taráre dóka diyé de óile onaráre dóka dito hotón laibo. Onará gúm gorí cis yíanoré sini rakíba. Te ecók cis mare zaiyóre zam no mariba. Toi yían onará buzí faijjó buli acá gorír. Yar forettí mor báiyain ól dec azad gorón hoódde gín Allah taalaye tuáñre jan diyé, mal diyé, tuáñre elóm diyé, takot diyé. Toi iín beggún tuáñra añárattú zaré ziyán diyé yían loiyóre ki gorán foribó? Kurbani diyóre decoré azad goré de. Ek torofa olfo maincé dec azad gorí no fare. Zaré ziyán diyé yían ki gorán foribó? Kurbani di faran foribó, hóroca gorí faran foribó. Toi dec azad gorí faribá de. Ehón onará dikór, kemor bútore digiri faiyé de 10 kelácca fuain ókkol, 1000 2000 dóre ekkán ekkán bollokot mare. Cucing fora, fuain ókkolore Ingilic fora, fonná fora, 1000, 1000 dóre beton loó, ín loiyóre guzara gorér. Honó fikir nái. Alemiye ódode madrasa solar, mastore ódode mastori solar, awame ódode gulami solar. Te keéngorí ere dec faibo? Decolla to honíkka te fet hoñrar de dahá no zar. 100 mare zodi 10 zonottú dec lager óile ham óibo né? Rosi ekkán zodi dunimikka te thanar di 90 zonor de 10 zon ham óibo né mor báiyain ól? Ze 90 zonor inti no zaibo né? Te yá yó zodi dec lagoiya zodi 10 zonor dóile, no lagoiya zodi 90 zonor dóile, hoikka bari óibo mor báiyain ól? Te simple, zin onará añárar meherbani igin. Zin óredde dikir onará añára in, inor meherbani mor báiyain ól. Te lekin Arkan Rohingya Salvation Army, ibáre Allah taala zeddúr toufik diyé, zeddúr kuwot diyé, híbaye héddur foijjonto thósaik maijjé. Aró kessú Rohingya lidar ókkol onará ehón dikór, hoto rohomor Twitter ot mare tweet ókkol gorér. Ar tarár fake ID ókkol loiyóre bout dhilla, bout rohomor híndilla tweet ókkol gorér diyó lok fa zar. Lekin hakikot tará aijjó samme no aiyé. Tará yó sát de yián ARSA r commander só beggún gola falak, beggún hótom óito goi. Kiyólla tará sát de yián? Tará zodi yián no saito, tará yar agotí ARSA re sát dito, tarár freedom fighter ókkol uddá join gorá faito. Adiya tará cis yiánoré intezar gorí táki, tará yó kúci yiánor mare. Mor báiyain ól. Te lekin ze ze yiánor mare kursi boicce, ze ze holom dóijje, ei ganottú te faida tuler. Lekin mozlum iginore zeddúr duk don asé, héddúr duk diba de Allah pake, mozlum iginore Allah pake ki goribo? Inor mane ki, bodola di zaibo, duniyat noile ahératot mare. Mare bainol duniya yián bisaror zaga no, yián mehénnotor zaga, imtihanor zaga. Bisaror zaga óiye de Day of Judgment, kal kiyamotor High Courtot mare Allah pake inor bisar goribo mare bainol. Toi ehón añárattú buzan foribo thaim ibár mare. Añára zinore Allah pake toufik diye, jan diye, mal diye, elóm diye, takot diye, añára hon hoçé estemal gorir, añára de dui handor dui firistar de Allah pak behétor hoi fare, creator-e hoi fare. Toi Allah taala komore buzibálla toufik douk mare bainol. Ehónor halotot mare kemp ekkán gori thánda óiye de no, beci beci thánda óiye kemp. Kempot mare onora ehón dikótto hórkot gora homi giyé de. Bangladecor mecin, sorkaror mecin ibá. Eçe ar hono mane ki sontorasi táiyo no faribo, tar dóile itarare odode dóri yore loi aibo. Endilla zin department ókkole fet solaiye, papi fet ibá, itarar papi fet yó odode ki ói dibi? Hái din odode wapes bumi gori don foribo tarattú. Ehón kiyólla tarar mecin ibá. Kom asé de inore 10-12 lak inore kengori ore theli foóñsai diyon, haindon mare, to unti kengori Mog bagiye gosi loibo, itarar uore hondilla gori ore plan goron foribo, hondilla gori zulum goron foribo, beggún plan hisabe gori raikké. Odode time to time Mog ókkole zulum ókkol gorer, Rohingya ókkolor faran mare. Butidongot mariyo, Mongdot mariyo, Rasidongot mariyo, Pauktot mariyo, kuccu kuccu olfo olfo Rohingya asé de eçe Cautot mariyo, bibinno zaga ókkol mare zulum ókkol gorer de zana zar. En no de ki Moge zulum gorer, hen no Mog bagi. Military yó borabor zulum gorer. Military yó borabor zulum gorer. Manúic ókkol aza gorer dóile inottú odode usul gorer foicá hori. Mare bainol toi aza goitto dedde. Toi onora ot gori sok. Toi in óilde mare bainol Arkanor furasta hóbor. Ar kuccu onora nai zoruri hóbor zanai di. Zoruri hóbor óilde Middle East or hóbor. 3 mac foijjonto óiye Lebanonot war crime ókkol gorer de Israele, continue lagatar bombari ókkol gorer, lekin Lebanonor torfóttu plot one no gore. Goda haliya Lebanonor torfóttu fañswá rocket odode endilla Israelor nagorik ókkol táke de zaga, ziyan border or side ot mare asé, yiyan mare hit goijje, ziyan mare beci luksan óiye de zana zar. Ehón adec diye de hone Israelor IDF minister e hode joldi yiyanor plot war gor hoiyere, plot war goijje, ziyan mare manúic hoti óiye, luksani óiye, hatiyar factory yó borbad óiye. Toi yián kiyólla maijje continue lagatar Israele zehón marer, Lebanon mare, yiánolla buriyóre ceasefire ónor fore yó ulongon gorónor zoriya wapes attack goijje de. Ibá huciyar warning bo, añára komzur no, toiyar así, añára mane ki difa goríbillai añárattú héddur cókti asé hoiyóre yián pegam diyé de mor báiyainol. Toi ziyán mare odode ninda goijje Europe ókkole, mane ceasefire mare ulongon gorón, ceasefire motolob aman cánti, hotá batcit ókkol gorón, hotá battara hon. Toi Lebanonor mamala loiyóre odode hon, Israelor mamala loiyóre muúmikká baribar chances beci dahá zar. Yar forettí Hamasor delegation endilla Qatar mare foóñsce, Israel loiyóre hotá hor, zibá niki second round or zibá ceasefire asé, ibá muúmikká zaito no der, yián mare Israelor nagorik ókkol, public ókkol, héndilla zarar hostage ókkol gola félaiye hítara aiyóre protest gorer, rally nilar. Israelor Benjamin Netanyahu cis yiánore bilkul no maner, yiánore íte stop goitto no sar, zongore aró barabilla buriyóre adec dile ki IDF ókkolore. Odode daily héndilla mane ki bombari ókkol gorer. Mor hozrot ol. Toi yar forettí mor hozrot ol, Russia loiyóre, Ukraine loiyóre, ziyán niki ehón mamala soler, 30 dinolla buriyóre ceasefire goríbilla Donald Trump e thongso goijje, ei mamala yiánot mare. Ehón Europe zin niki asé, Europe e hátiyar kine de, Americanottú kine de weapons ókkol. Tohón Europe ottú hátiyar hom fori zargói kiyólla, tará to homi kiyólla or hátiyari, hátiyar ókkol tará uitarare dedde yíanolla, Ukraine ore dedde yíanolla. Bana hátiyar no, tará sainik foijjonto dua der, mor báiyainol. Aziya kafere kaferore hondilla gorí modot gorer só, aziya añára musolman Rohingya báiyainde báiyaindore modot no gorer, balki aró hótom goríbilla, fura farabilla kucíc gorer. Toi héndilla mor hozrot ol giyé Americane cis yiánore bilkul zongore stop gorí félabilla buriyóre, zobordosti goríyore ki goijje, pressure diyé. Ziyán mare filhal ek macolla zong stop óibo de yián zana zar. Europe yó American ttí hátiyar kinare bon gorí félaibo, kiyólla zedún hátiyar kiner American ttí kiner de. Ze American ehón Ukraine ore sát no der. Fura Europe, NATO fura sát donor zoriya Ukraine hóde dec yián etodin foijjonto thori faijje de. Noile hótom gorí felaito Russia ye. Toi Russiar muúntu Ukraine hóde honó cis no, mor báiyainol. Toi yar agottí yó onora hoi faro, Russia loiyóre, Joe Biden loiyóre, Putin loiyóre zeddúr bála nai, yáttu boro bec bála Trump loiyóre. Toimar házarot ól, Middle East or hálot yó gom no. Donald Trump or arekkán pegam, Iranor zibá niki nuclear or plan asé, ibá table ot mara hotá hoibálla buliyóre welcome goijjé. Añí aman saidi minister, añí danga fosad saidi raza no, en hoiyére Donald Trump e juab diyé. Te lekin yián mare Irane juab di zaibo hoiyé, boiçá boiyóre hotá hoibálla, jong no cíçibálla buliyóre. Ehón Taiwan ot Cinar dormiyan mare yó hátara asé de chances beci dahá zar. China yó training der, Taiwan yó training der. Mar báin ól. Toi iín óilde mar házarot ól fura Middle East or hóbor. Te ar kessú dinor hóbor onoráre hoi di sáte sáte. Lailatul Kodor aiyóre foóñsce goi, mar báin ól, kiyór aziya 20 tinnúa, kiyór 24 tarawi. Toi fottí zonor ruzare Allah pake kobul gorok, beggúnore Allah pake asé de Romzanor ruzare Allah pake toufik dok, sáte sáte Allah pake añára zon fotire Lailatul Kodoror raitore nosib gorok. Mar báin ól, fura 11 mac foijjonto, zindigi bosór foijjonto naformani goillám, lekin e rait igínore beci añára ki gorí, kodor gorí, mar báin ól. Oinno hamot mare delay goille goríba, e fañssán rait, 21 rait, 20 tinnúa rait, 25 rait, 27 rait, 29 rait, e fañssán raitore añára ki goríyum? Beci estekamor sáte ibadot goríyum. E fañssán rait, e fañssán raitor mare añára ki goríyum? Fañs rohomor amol goríyum. Ek lombor mare jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formadde, beci beci tar mane ki Lailatul Kodoror ahéri 10 dinor mare tañí ek raitor mare ek hótomor dóre Kurane Pakore tilawot gorí to, mar báin ól. Héte habos loire Kuran no accíl, mar báin ól. Zin niki memorize gorí raikké de, híndilla Allah subhanahu wa taalar kalamore. Ek hótomor dóre Kuran foitto. Oinno thaimot mare goríleyo, lekin baraiyóre gore. Ítalla mar báin ól, foillar amol óiye de, foillar ibadot óiye de ki goríbo? Tilawot beci beci goríyum. Zara tilawot Kuran fori no zane báin de, za nomazor sura ókkol zane, zikir tilawot ókkol goríyum. Toi yián ek lombor. Dui lombor mare nizor family ókkolore jagaiyum. Ibadotot mare cumar goríbálla, tarare yó dawot diyum, tarare yó cumar goríyum. Tin lombor mare mar báin ól etekaf boiccó. Maila fuainde górot boibo, morot fuainde mosjidot mare boibo. Toi etekafot boi de itara to mane ki confirm itara kodoror rait faibo de yián. Bas tuñí kodoror rait faiyó, tuñí kamiyabi ói giyó goi, mar báin ól. Endilla sair lombor mare mar báin ól, endilla tahajjudor nomaz, awabinor nomaz, isharakor nomaz, ummor koda nomaz ókkol foriba. Mar báin ól, oinno thaimor nomaz edde kodoror raitor nomaz. Asman edde zobin zendilla forok, héndilla forok, mar báin ól. Fañs lombor mare añára ibadot gorí de dua. Allattú hub magiyum. Allattú fura duniyat mare asé de jin edde insanolla magiyum, bolke kafer mushrikin ókkolor hedayatolla dua goriyum. War ókkol soler de, zalim ókkole zulum gorer de, inore bon óibálla dua goriyum. Nizore Allah pake muminor listot mare cumar goríbálla, pakiza zindigi gorí faribálla, nizolla magi. E fañssán amolore e Lailatul Kodoror din tuwajju diyore goriyum. Incállah Allah pake yiánor fol mar báin ól duniyat tákiyo faiba, moronor foreyó faiba. Te Allah taala añára beggúnore Lailatul Kodoror rait yiánore kodor goríbálla toufik dok. Ar rait yiánore fottí zone din bor aram goriyum. Rait bor zettaran fare ettaran ibadot goriyum, bolke fojoror nomaz foijjonto. Nomaz no fori no gúm zaiyum goi, fojoror nomaz fori, tarfore isharakor nomaz fori gúm zaiyum. Mar báin ól. Toi bezur raitor mare rait yiánore tuwaiyum. Allah taala añára beggúnore kobul ata formok, onorar bec bec rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.